Marahaba mendji, mwana mama. Yusuf Mberozi Anteni, randzi dahunu Juzuru Kamar, makhsus harumwa omkabala wa Sambakuni, mana ni wikando ridjunda makata. Wikando ridjunda harumwa ye majlis ya fundi watru, yani directeur Faisal Yusuf. Ikao, yani, djeleo, ye mfumbili ya pvira, usiku wa leo unu. Ye wafikiyo nde usiku wekao ngafanyishihao majlis kirasmi, yani, tarehi 2 ya mwezi wa mars, wafikiyo nde mfumbili ya leo inu, mwaha 2020. Ngaridjundao harumwa mdji mtukufu wa Sambakuni. Namna wekao wajibu, ni majlisi ya fundi watru Faisal Yusuf. Nge hatsahana ene wa faida Yusuf, hama namna wekao ngaridjua wakati yangu. Yapvo nge ngaridjundao harumwa ye wajibu ya utimizi ye miadi yahao. Yapvo nge wangalizi watukufu wa radio télévision Mbadani, waswili ye radio Comoros, na nanyi mlio harumwa Ortega Live, waswili ye dunia, bluze ma, baza matangazo bikao zika wa masilizo. Wezi watukufu wa salama, ngaridjundao harumwa Haina mndru Msambakuni ya kantsi, na mkena kwezi baba mwana wa baba tuza hambiwa, baba mwana wa kwezi, kama na anda kwezi. Haina mndru Msambakuni ya kantsi, na kerabi, ya djue baba mwana wa baba wa Ye maire wa daraja ya Mbadani. Ye maire wa daraja ya Mbadani, harenge funvu wadjau, hama nde namna wakanga mwanao. Ye kadhi al-qudai, Said Mohamed Othman wadjau, asa waswili randzi dahunu shiwandzani makati. Ridjundao harumwa munishia. Mdzadze wa Faisal, na haiba, ama, Wana ziko pia mabana wena. Ndo usaidizi wandzao harumwa mdji, ndo usaidizi wandzao. Sambakuni haudja wanaishi. Ngaripvosha marahaba mendji, ila namna wekao ndume. Yahe mwananyao. Hauye makalima wekao nde yatekeleziwa pvanu, wa baba waho mdji wa Sambakuni. Hauye ndjema ndjema yaho mdji wa Sambakuni. Warongoziwa, waishia hauka protokoli ndjema inu yahao. Ridjibiwa ne Ngazidja kamili. Haukaya, engetse ndwadzani waze hamdji hamdji. Ngamina twama ukandjo shili. Hunu shiwandzani, wa baba wa bwana harusi, wesawa waswili, na ne mabwana harusi wayo, na nase député Faruku Yahya, hesa waswili hunu shiwandzani kwezi watukufu. Yapvo kwezi tendo djitukufu lahe Ngazidja, bande masiwa ya Komoro. Sikari na zawamba itsodo kaye mwana hangu. Udjoka udjaende se barnamaji ni wana. Ito lazimu kesa hanshia, shaba kadike hamada ya. Hata letengwe, lidjo ka urengezi wa hamulo, uraba kinara milita zila urenje milizi ya rashewa, miuniki wa dakika 3 basi. Itekeleze makalima pvanu yahusu ya bwana harusi we. Ye biographie ya Faisal Yusuf, ikaka djatekeleza pvanu ndjema ndjema he Ngazidja. Rangu ye maulama walio walio pvanu. Rangu ye notabilité he Ngazidja ilio pvanu. Rangu ye makadre walio pvanu. Kwa utsimdjifu wa Komori walio pvanu. Apvo ridjo kari nini ridi mwa mikozo. Baada bismillahir rahmanir rahim. Ngaridjihundrao oharumwa mdji wa Sambakuni, mdji mtumishi wangu. Ngaridjihundrao harumwa mabweti malaini na nantsi ya Komori. Faisal Yusuf, mwana harusi, yari hantsi pvanu. Oyi hazalwa ni mze wahahe Yusuf Mhadju weka wakantso pvanu mwono meni yahe. Halelwa ni mdjomba hahe wa nyandzo na wandzani, Ali Yusuf Shioni. Mwana hazalwa harimwa le djidji la Ikoni Djabal, capitale yahe Bambao. Hazalwa harimwa kabila ya nyarume. Hadjuwa ukaya mndru yepvatsa ndjema kayani. Inu nde mana walo ne famishoni wekao mdji wa Sambakuni unu kamili. Sheka rangaliya, rendo wanyisa mabaki ya mayili le kabila ndzima, hau mwate waho mshi, inde Nyashioni. Mdjomba hahe, mwanama mwandzani wangu, Ali Yusuf Shioni, hadja haniya hadja no wananya hamba namnike ye mwana, bawe inde mhuu, ohayi mwana sho hangu, nende nalele mimi. Hamba ukaya, yeni yapatsa ndjema kayambi, harenge Faisal hende halele. Baadhwi ya wandru wazalwa mdjini Sambakuni. Kwadja shindo fanya rema, hariki wala kwadja kauve ismu inu shawe isha mma Faisal, mma Faisal. Hunu shiwandzani ye mwananya mwandzani wahisa waswili, yaani Docteur Ibrahim, yapvo lete kweli saliti mkwezi watukufu. Sisa tsirumiye dakika ndzima, pvabakize dakika ze mbili. Faisal Yusuf, hatrilwa harimwa le palashiyo la shiarabu kikawaida, oharimwa mdji wa Sambakuni ye misomo haifanya harimwa palashiyo ndzima. Lele palashiyo la mbaba mlezi fundi watru, fundi Musa wa Ahmada Madashami, ho mdjini Sambakuni. Wakati yesa waswili ye misomo ya juu, mdjomba hahe, weka unga mumuraho pvanda mwono mmeni hahe yapvo, ni wanu ndo harimwa meze kamera. Inde ismu ya mdjomba hahe mlezi, yazaya lela, yaani Yusuf Shioni, wekao ze kabila zahao, hawe fami Shioni, yoyi, oyindji la Sambakuni, na Ikoni Jabal, na Ntsudjini na Isara mdjini watukufu. Yapvo kwezi, ho pvanda mwono msheni hahe pvanu. Pvatsina ushinda, letse haku harimwa ze daraja zahe, letse kwe madilo pvanu, nanu wa baba hahe, sha tsambiwa makalima wekao ma photographe. Wapvaya ye amri ne notabilité ya Ngazidja wafanye mafoto, pvakutsina ka dakika ndraru, sisa tsirumiya ze mbili, pvabaki ndzima. Wakati Faisal yafanya misomo ya waswili hunu, harimwa masiwa ya Komoro, hadja hende ukaya, kapvatsi zaheya, pvatsina udjulihana, kozendele yawo, itso le siasa. Mbaba mlezi wahahe, Prince Fahmi Said Ibrahim, hamrenge haumtra harimwa mabango ya kisiasa, hamlele rangu yapvo, hamvu, hamali, haumtra marengweni. Risari waswili harimwa tengo djindwa djina kwezi. Notabilité ya Ngazidja kwezi watukufu. Ngamtsaho samaha, basi la dakika ndraru nanikiwa. Zitimu ne kimajilisi, zo tsi kawaida, mimi na hwani nyentsi le tengwe, woletsa mirongo kwezi wanama watukufu, wa baba hangu wa djomba hangu, maislamu wa kaulu mdjundoba. Ngamumnikoni tosa na salamu na berahma na amani, hena mna mwanika umdji unu sharafa na nuru. Mwenyezi Mungu ngudjo mwaswilishani wa makazini ya umro, inshallah, ya Rabbal Alamin, na upara, ye, dhwamana wa djwendese, ye barnamaji inu. Wassalamu alaikum warahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الزواج آية من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Kana baraka ka, kana utabishani ba. Ha? فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا rikupara ye mwananyasi Ahmed Said, fondateur, mongoni mwa mafondateur wahe école Isaac, Institut Isaac, yadje yanike directeur Faisal atesiwe bukauni ya mstahiki. Nge waangalizi watukufu wa Radio Télévision Mbadjini, na mni Canal News Comoros, katika live na ni dina wakati nda unu Faisal Youssouf, directeur général ha daraja he l'école supérieure ya Isaac, udjonikiwa. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tengwe djitukufu, heze daraja zahanyu za mila na ustaarabu. Rihundru o ushindzi no utukufu wa udja ritukuze e mwananyasi. Sheo shidjo urihundra tsena haraka pvanu eka Mwenyezi Mungu apvendze. Hauonesa ya ukaya e mwananyasi Faisal hasomo, hasomesa, hadja usiku wa leo unu, e daraja yushimia, ili o wanazioni ikao ndo ya wasomesa, harumwa e zumba za collège, lycée, hata uwaswili e université, ikao ye mdzima mengoni mwa wandru ikao wapanga e likoli, ha shumba sha université, ha nawe ambao institut, Isaac, baada ya lamanga ya hadja. Yapvo nge wanazioni wasomea harumwa e shumba isho, ya e institut ambao Isaac, ikao tsi ndo utukufu ya ukaya mi nde raisi wahe e conseil d'administration ya e institut iyo, ridja ritsanganyihe pvadzima no wandru ikao ndo wapanga e likoli iyo, rimshukuriye, rimdjuze ukaya, o wanazioni ya wasomesa wamwambia ukaya, ye mdzima mengoni mwe mafundi wa hali, wa kaidi, wema, wa pole, wahe harumwa e likoli iyo. Shabaha sha uonesa ye binti la harusi, ya uonesa ukaya hurenge dhwamana, hurenge mwalimu, hurenge fundi, hurenge mdjwa ndrongoo. Amge apvo kwezi bwana Faisal, e likoli wa utakbir, wa unika e shahada inu, ike ndo ushahidi yahaho ne fami yahaho, inshallah taala, udo eshelea usiku ikao ndo wanazioni wa utukuza, udje uritukuze pvanu, inshallah. Marahaba mendji. شكرا. والآن يتفضل الطالب محمد المد صالح ليعرض لكم السيرة الذاتية للعروس السيد المدير فيصل يوسف مهاجر، فليتفضل مشكورا. Sehemu tukufu, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi pvanu kwezi tendo tukufu, tekeleze ha muhtasar biographie, yaani ndo hayati Faiswali, bwana harusi, mbaba, maulu ya uritsa hunu harumwa hayati wahe. Faiswali Yusuf hazalwa omwaha 1983 hunu mdjini. Baada maha miraru, handjia oharimwa kama laada ye madrasa ya usomesa dini ne Qur'an, ne ziyo ya fundi Musa Ahmada Mwenda Shami, twala umru. Ikao yo nde madrasa yakaubeha hiti. Hende oharimwa womdji mtukufu wa Ikoni, ndo mahala ikao haka handisa misomo ya daraja ya ntsini yahahe, yaani école primaire. Hadungia ye misomo, baada ya hundra sixième yahahe avec CP, hadungia ye misomo ya daraja ya pvili, yaani collège, iho Ikoni Jabal, oharimwa privé ye iparwao Mahezansi. Faiswali Yusuf hahundru ye BEPC yahahe, handjia oharimwa le djidji la Moroni, baada ya dunge misomo ya raru, ya daraja ya raru, oharimwa école privée gymnase. Hahantsi pvindji oharimwa likoli iyo, na ndo ukaya halawana omwaha 2002, ye bac C yahahe, yaani bac scientifique. Haroha ya omwaha 2002, undjia oharimwa yentsi ya Senegal, mahala ikao yakahendelea ne misomo ya daraja juu yahahe. Faiswal, bwana harusi, hasomo misomo ya daraja juu ya faida, haukaya hadisa oharimwa she Islamu. Hadungia oharimwa wo mpango, yaani physique, ye maha mili yaipvira oharimwa yentsi ya Senegal. Kadjatoshiha, baada yasoma ye maths physique oharimwa yentsi ya Senegal, hadungia hindru shambwao gestion et statistique en matière informatique. Iwaswili omwaha 2007, hahundru diplôme yambwao DCS, bac plus 5 en gestion de projet. Faiswal, ye misomo maha mitsanu yaipvira Senegal, hawono maslaha uredjei oharimwa yentsi yahahe. Omwaha 2009, haredjei harimwa yentsi ya Komoro, yaani oharimwa wo mdji wa Sambakuni na nele djidji djitukufu la Ikoni. Faiswal Yusuf ahadisa hunu mdjini Sambakuni, hapanga mishindzi mindji na shama lihashirishao no msomo ne maendeleo ya hunu mdjini Sambakuni, yaani loparwa AJDS, ha lugha ya Farantsa, Association des Jeunes pour le Développement de Sambakuni. Le shama lilo, hahantsi barnamaji harumwa le shama lilo la usomesa wanazioni oharimwa ye janibu ya maths, physique, mimi na imabano, mi nde promotion yahahe, yaka ulisoma ye maths, physique. Ikao ihundru ze bac C na D za. Iwaswili omwaha 2010, Faiswal habuwa école privée ikao harenge ye mkubwa msapanga mwa hunu mdjini, hamkaza ye she simu sha likoli iyo, yaani Hadji Bura. Sha rizoea ukasi tsuhamba école privée Faiswal. École iyo ikausomesa matière zindji, sha ishimiya harumwa ye maths, physique, ikao ye likoli iyo irenge picha oharimwa ze examen national. Iwaswili omwaha 2011, Faiswal harumwa ye maendeleo ya mdji, haka mrumishi oharimwa ntsini mwe ye mahari yahe diaspora, yaani Luamanga, hautiya zikombe, ikao zikombe izo zizungusa wo mdji wa Sambakuni, ikao zikombe izo zigharimiwa 40 millions, ikao zika honkodeni ha Faiswal Yusuf, ihazi iyo apvaha ngaripvitsao magari, ngaripvitsao mabeni. Iwaswili omwaha 2012, Faiswal Yusuf hasisi ila habeha ila maarifa yahahe oharimwa ze écoles privées, ze instituts universitaires, ze collèges, hasomesa ye maths, physique. Iwaswili omwaha 2013, Faiswal harendeha mudiru wa Institut Supérieur Politique et Technique de Comores. Iwaswili omwaha 2015, Faiswal Yusuf hatrendea, yaani directeur oharimwa école Isaac, nda ile ikao école wamtakabadhisha ye attestation wo mwando ngani. Iwaswili omwaha 2016, Faiswal Yusuf, ntsini mwa wo usaidizi wa Ahmed Djuma, harendeha mrwahazi oharumwa yentsi ya Komori, yaani fonctionnaire, ikao le jumba lilo lika ushuhuliha ne statistique ne démographie harumwa yentsi ya Komori. Enge, kwezi, shango djitukufu, eka tsi kwandza nambe ze ndrongoo ikao uhayati wa Faiswal kamili kadjadjo roha pvanu, sha ha mukhtaswar, no ele djoto, ngamdjo no kaza yapvo, na hubushuriya ndola ndjema, na umikinisha faida ya ukaya uhundru mwalimu, uhundru fundi, wa jazakumullahu khairan. شكرا. والآن كلمة المناسبة مع سماحة رئيس القضاة في بلدنا الإفريقي الجميل، المربي الأجيال، فضيلة الشيخ السيد محمد سيد عثمان من آل أبي بكر بن سالم، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Kwezi maulama watukufu, madhwamana wa daula heze daraja zanyu mbali na mbali, watukufu, manotables, mashababi, أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, rika hudja ha udunge amri ne barnamaji. Amma e mauidha nda yala yafanyiwa pvanu, ndo uhayati wahe mwanadamu, ikao ndo sibabu ritsanganyile pvanu. Sha pvo kapvadjaka budi mwishiya, hauka juzi rika harumwa ledjeleo pvala, basi Dahalani haka utowa ze habari zahahe, basi mengoni mwe madzina yamnika yapvo, hamba ye twabibu. Hamba ye twabibu. Na izo kweli, apvo kadja bwewa. Hauka fundi, wo nde twabibu wa mwando wahe roho ya mwanadamu. Hauka fundi, wo nde mndru ushuhuliho na ulela roho ya mwanadamu. Pvahe mbaba na mdzadze washuhuliha na ulela ziungo za mwanadamu. Apvo nge apvo za jitwabibu izo zo mbili, eza ulele ziungo, na eza ulele roho, ngazo zidungana. Na khaswatan, utwabibu wa jitihadi ndrondrondro, wandzo wende nde roho, hauka iyo nde hakika ya mwanadamu. Hauka Mwenyezi Mungu haumbu mwanadamu min tin, hama ndeheli ha, hamuumbu harumwa kamba. Ani hampanga mwanadamu harumwa kamba. Yawe ndo bobo yalipanga sha pvaka fe hasi. Sha wakati yaka urendeha mwanadamu, ndo wakati Mwenyezi Mungu yamba uka, baada ya mpanga, yamba uka, فنفخت فيه من روحي. Tsimvuziye roho yahangu. Apvo wakati uwo yamvuziye roho, harendeha hili, harendeha mwanadamu. Baada sa harendeha mwanadamu, harudi Mwenyezi Mungu hamnika utukufu, hamrishe malaika wahahe. Kana msijidi. E malaika wontsi wasijidi bali Iblisi. Wo nde yaharani. Ngwamuzisa, eba ndo wewe sha utsongeza utso usijidiye isho naumba ho mhono wahangu hindri. Hamba ndjadjodjo wa humsijidiya, hauka uwo أنا خير منه, mi kera naye. Hauka mimi خلقتني من نار وخلقته من طين. Mi uniumbu ha matière ya mndro, woyi umuumbu ha kavu. Na wo mndro, wo mtukufu raha na kavu, e namna ye yakauona. Apvo yakaye, Mwenyezi Mungu amwangamiza. Halafu, baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harudi hamnika mwanadamu utukufu mhuu, hauka Mwenyezi Mungu hamsomesha Adamu. Msomo ikao kadja unike malaika, hamsomeshe madzina hezi zontsi pia. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakauha hamsomesha ye madzina ye zilo pia. Sha ili redjeyi uka wakati Mnyezi Mungu yakamrishe malaika wamsijidiye, ndo wakati yamtriye roho. Malaika waono utukufu wa twayi, au waono utukufu wahe roho Mnyezi Mungu yaitria mwanadamu, pvahe ndo, pvahe Iblisa hangamia, hauka Iblisa kauona esha pange mwanadamu. Sha kadjaona esha kahundre na mwanadamu. No nde roho. Apvo ngapvo mndru wa ulela roho. Ili hini, ile roho iyo yendelee, odjumwa le bumwa, ikao ndo Mnyezi Mungu yaiumba, uwo mndru ikao mndru muhimu yafanya hazi nkuu. Uwo nde fundi, uwo nde uparwa fundi, nde mndru ulelwe roho, ili zila ziungo, zike zike ziungo zilo na mwanadamu, hauka ye mwanadamu, ye mana, hakika mwanadamu nde roho, sha ye hakika hahe tsi lele gogo. Yo nde mana ikao roho, Mnyezi Mungu yamba ukaya, yo yahahe, hamwambia Mtrume ukaya, يسألونك عن الروح. Wandru wadjo huzise roho. Eka wahuzise roho, wambie uka, الروح من أمر ربي. Yo ya Mungu. Yo nde mana ikao, yo nde hakika mwanadamu. Yo nde mana ikao roho kafu. Sha roho ya Mnyezi Mungu, haitria mwanadamu, harumisha hunu hata, wo udja wakati, eka umudahe uhisa, harenge ye roho ila. Sha roho kaifi. Pvatsu ribaki ne ziungo zila asili ya kafu, rirende, rilekeza hunu, rurudi rimredjeza, harumwa lila kafu ya umba ilo, yo nde mana uka, منها خلقناكم، ha? وفيها نعيدكم، ha? ومنها نخرجكم تارة أخرى. Rimumboni ha kafu, ngaridjo mredjeza no harumwa le kafu, no harumwa ilo ndo ridjo mredjezani, rimtoweni tsena, ngedje riredjeziwa ila roho ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ezidjo kutwaidi djo ka mengoni mwa izo, insha Allah, zende pepvoni. Ezidjo, eza khalifu hunu duniani, ngwatsi ridjaaliye pvatsima nizo, zidje zende mroni. Ili zende zaadhibihe, ho umavu twaa wahao, pvatsu rende rarehemihe, insha Allah, he twaa yahatru. Yo nde mana Mnyezi Mungu yakauradisiza namna inu he yakasoma pvanu, يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ebo wandru, namre Mnyezi Mungu mfumi wanyu. الذي خلقكم, Mungu yamumbani, من نفس واحدة, ulawa na nafsi ndzima Adamu, وخلق منها زوجها, yaumbe mdrumshe wahahe Hawa, harumwa nafsi iyo. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Hatsambaza wanaume wendji na wanawashe wendji. فاتقوا الله, namre Mungu. Wawa. Idhan, Faisal, heza hamba pvanu pia. Yapvo si wandru rilo pvanu, nano watso pvanu, ngwakubaliyo uka we fundi, ngwakubaliyo uka we mlezi, ngwakubaliyo uka we twabibu wa roho. Leo, baada fundi, baada mlezi wa ulela. Leo, ngorengo e daraja ya pvili ya kibinadamu, daraja nkuu. Ikao nde daraja nkuu usoni mwa uhayati wa mwanadamu. Wendo pvapvo we muasasa wa nyumeni, société ya nyumeni, ikao ngwendo waibuwe, uijere, uyendese, uipange, uonese e ilmu yahaho usoni mwa muasasa uwo, wendo waubuwe. Randzi leo, waripara pvanu ridje rike mashahidi, rishuhudiye uka ngwendo wabuwe muasasa wa nyumeni, baada ya ilmu, baada izo wasomesa, baada ze marhala za wapvira pia harumwa uhayati wahawo, ngwendo wabuwe muasasa uwo. Ikao ndo muasasa waho uhayati wa pvili wa mwanadamu. Hauka hwisha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati yaumba mwanadamu, asa tso dhukuru uka وخلق منها زوجها, nde mdru. Mnyezi Mungu waye Subhanahu wa Ta'ala, خلق الزوجين, haumbe na kabuzi umba zili zili, shishe na shiume. Haya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya omlolo, omdo ubaki waho uhayati no umma djumwa wanadamu. Idhan, Faisal, apvo ngwendo wabuwa muasasa uwo, muasasa muhimu. Ikao ngamdjo hambia uka, omuhimu waho muasasa uwo, tsi nde ya ada ba. Tsi nde ya ada yinu mwifanyao. Na ngamfikiri uka mengoni mwa ze khatwari zilio, khasatan ndo ushababi. Mashababi leo, ngammonao uka ra washe ra waume, ngammonao uka e muhimu, mndru yende mbio hata hena zidjoka mndru yadjafanya ada yake mndru mdzima, pvahe ola yake mndru mdzadze. Na izo ndizo, hauka iyo hindri. Izo ndizo, hauka iyo ndo uhayati wahatru, iyo ndo uasiliya wahatru wa kikomoro, djwa wanadamu wontsi pia harumwa e dunia, wahanu asiliya wahao. Sha omoni mwawo, e muhimu harumwa muasasa wa ndola, o muhimu tsi ndo ukaya ada ifanyishihe ba. Hauka izo nyama, ngapvo wandru hale, ndesha tarehi za pvira hunu hale ka, ngapvo wandru ikao, wo utsunguwa, wo utswenda wafanya ada na minazi. Twayib, tswenda wafanya ada na minazi, wo watso wafanya ada basi. Sha inu ada ifanyiwa na mwanadamu ulo na umu, iyo muhimu. Welewe uka pvanu ngapvo ada, ngapvo ndola, izo ndrongoo mbili. Izo ndrongoo mbili. Uka indola wo ndo uhayati wahaho ne mdrumshe wendo wamlola. Muasasa wendo waubuwe unu muasasa muhimu. Wandzo upviriliye ndo. Hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya udjaaliya wenda hata warendeha mudiri wa lekoli, warendeha kadha, warendeha kadha, warendeha kadha. Leo wendo warendehe rais. Wendo warendehe raisi wahe usra, yahe famiyi uyingariyao. Wendo waipange famiyi iyo, wendo warendehe raisi wahayo. Apvo nge apvo msomo wahaho, ne ilmu yahaho, ngandzo yudjuze e raisi ye hwendesaje. Ye raisi ye uka dhwalimu, hasha. Ye raisi ye uka mwidzi, la. Ye raisi ye uka bakhili, la. Ye raisi ye uka na ndrabo, la. Ye raisi ye uka mndru mwadilifu. Raisi ye uka mndru mwaminifu. Raisi ye uka mndru ikao wo uaminifu wahawo yawendesao yawatawaliya, waaminiyo wo uadilifu wahahe no mwendeso wahahe. Idhan yapvo ngandzo ifamiyi yaho Faisal, ngandzo uwaamini uka hakika we raisi. Hauka raisi ye usomesa. Raisi waho muasasa wa ndola, ye usomesa, ye ulela, ye uadabisha, ye uamrisha, ye uharaza. Ehe. Yapvo, ngendazi mwe raisi yatsimenyehe, uka ike raisi hamenyeha. Yapvo, ngaula mfano rambao uka, إذا كان رب البيت تدق, eka i raisi wahe le daho aremele tari, فشأن أهل البيت الرقص. E namna yapvo wa udahoni wa utsozina. Eka i raisi wahe le daho hareme tari, yapvo wandru wo dahoni wo utsozina. Bimaana ya uka, eni namna udjo udjibaliya le daho kalidjoka. Eni namna udjo udjibaliya e mdrumshe mdjoka. Eka udjibaliya ha uadilifu, eka udjibaliya ha ufundi, eka udjibaliya ha ilmu, udjibaliya ha maarifa, udjibaliya ha ustaarabu. Apvo mdrumshe lazima akubali. Apvo nge apvo Faisal. Djo wananyaho pia, ngarusiyao. Uka unu muasasa muhimu, muasasa wa ndola. Utsipvuziwa. Hauka unu ndo muasasa wehantsi wo uhayati waho wanadamu. Sontsi pia lilo pvanu watso pvanu lidja ha ndola. Sha, ili ntsidjo kambi. Ngamredjeyi pvanu. Apvo ka eka rambe ndola unu muasasa, yaani inu société yendo yabulwa, yandzo yendesiwa ikena dhwamana, kedja tokiri, ngarusiyao. Nyi wababa mlo mmadahoni wenyi wa wandru washe, walolwao, nana nyi wadzadze, nana ze famiyi zazingiza ze ndola pia. Eka société ngiyo harumwa fawdha, ena mdru nge dhwamana, ena mdru mwandzo yambe, ena mdru mwandzo atange, ena mdru mwandzo yendese, yapvo hindri, yapvo ye société yo ufayiti, yo ufashili, yo kayeni. Ne ze ndrongoo izo ngaziparihana ha windji. Wotsodja hwenda hunu wa, apvane mdrumshe kadjadjo kadja usha mbaba. Pvane mdrumshe kadjadjo kadja usha mdzadze. Pvane mdrumshe kadjadjo kadja usha ndo nduhuze. Pvane mdrumshe kadjadjo usha dja. Ehe. Yapvo tsi nde namna hii. Yapvo ngamwandzo mmenye muasasa uwo. Apvo watukufu, lazima rusuyane, ze ndrongoo zinu. Hauka ze ndrongoo zinu ngizo na taabu harumwa ulemengu jimla, tsi Komori basi, ndo harumwa ulemengu jimla. Eza baridi, amisa mdjo amba ndrongoo pvanu ikao, labda ngamdjo amba uka, pvanu kavu wa urudi diko, ngawe hule, pvanu kutsi wandru aliyo, sha ngamzambo. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urongoa, hamba uka الرجال قوامون على النساء. Wanaume nyi nde maraisi, nyi nde madhwamana, nyi ndo wendesadji waho wandru washe. Na wakaye hena namna wadjoka, sha lazima nde swali mndru mume. Na kaye hena namna wadjoka, ha daraja ya ilmu, ha daraja ya ustaarabu, ha daraja ya tsidjini, na kaye hena namna wadjoka. Sha الرجال قوامون على النساء. Karina udjuwa rihane aya ya Mwenyezi Mungu, kauli ya Mwenyezi Mungu yahamba. Haya. Eka riwaswili yapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka utukuza mndru mume djuu mwa mndru mshe, بما فضل الله بعضكم على بعض. Haya. وبما أنفقوا. Mwenyezi Mungu hatukuza mndru mume djuu mwa mndru mshe ha ndrongoo zindji tsi ha madharau. Sha hadja mlele, hadja ke dhwamana, sabarini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja hiliya mwanamshe woyi. Mwanamshe woyi. Mtrume swallallahu alaihi wasallam harongoa wandru, hauka hamba uka, kadjaona mndru naqisatu aqli wa dini, kadjaona mndru mwendza upungufu wa akili na upungufu wa dini, shaya ye mhodari wa ughilibu wendza akili nkuu, raha na mdzima harumwa wandru washe. Ushahidi wo nguwo. Kwani sisi soja ni koti mndru wa ndamba ne raisi, sha ni tsondo tu ndalo mali mdzadze nde wendeso. Na welo tsi kosa. Ha. Ha. Iwo kubala, mndru nake, ngasi pvanu sontsi piya, ze djuba zinu, ne ze kiyemba zinu, ne ze djoho, ne ze djagila. Mndru nadauze pvanu abale djagila iyo, ne le kiyemba iyo, ye ndo dahoni yafanye maghalatwi, yadjaone kemsa de boka dja mremi ndo tsi boyo. Na waka pvanu pvwa djagila handjusiza mndru pvanu hata, hende mndru mzali ola ba hamnyamiza. Iyo nde tartibu Mwenyezi Mungu yaumba mndru mshe. Eka hakubali mndru mshe. Eka hakubali mndru mshe ukaye mndru mshe. Iyo nde tartibu Mungu yamuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumbu na mfuraha nao. Hauka hini. Si ufanya zindji za nvuu, mwanamshe atsushindo uzifanya. بما فضل الله بعضكم على بعض. Mwenyezi Mungu ende ngaka, hatrendeza mwanadamu hata harumwa ushahidi, hata harumwa ushahidi, harumwa Qur'ani. Basi Mwenyezi Mungu wambo ukaya, ushahidi wa mdrume mdzima, وامرأتين, na wanawashe wayili. Sharti wake wayili walenge daraja ya mdrume mdzima. Wende hata Mwenyezi Mungu harifaradhisha ze swala za djamaa. Wo msihirini ritsanganye hali swali tsi faradhwi djuu mwa mdrumshe. Mungu harifaradhisha djumwa tsi faradhwi djuu mwa mdrumshe aswali djumwa. Beshe, tukuzitsika Farantsa pvanu se, beshe ka pvanu igugugu ya kwa wazazi kwenu djumwani, ishi nini? Usiku ula pvo tsohenda hazini kuna ukatsoda honi wangala uwana, wangala ne mdrume sha mdru hondo djumwani, hanu ngo zitso faradhwi djuu ya hapvo. Mdjoka radhi, mdru amba mtsu wa rema sha, ngamtsu hamba, ukaya, mdrumshe kadja faradhwiwa djumwa. Hata mdrumshe na mdrumwa na mwade kwadja faradhishiwa djumwa. Weswali. Sha ika haswali kedjo swihi. Hawasi mdrumshe. Mdrumume Mwenyezi Mungu harimika uka, ngaudjo ulola wandru washe hata wane, eka ngawe muadilifu. Yo sharti. Eka ngawe muadilifu. Mdrumshe, alhamdulillah, tso baki na mdrume mdzima, kuna udjo mkaza wa pvili, mpaka urantsi. Mdrume, walillahi alhamdu, wale hana ze twalaka mhononi, ngamrontsi, urozi chihiziza, na uziviyaziza, na urimbiza. Kausi ya wandru urantsi, kausi sidjawe, kausi sidjawe. Apvo lazima wahasise antenne, no yantsi ndo urantsiwa. Au kaula nde ulo no msinga ula. Ya umiliki. Idhan, watukufu, wo muasasa unu muasasa muhimu. Sho pvanu kandza ndadje ndo utimizi pvadzima. Tsikandza ndadje nika pvanu muasasa uwo umenye apvo wa Isilamu, wa harumwa ulemengu jimla, wo muasasa uwo nguwo mwade, tsena nguwo mwade, tsena nguwo mwade, thumma nguwo mwade, ilazimu wo ulemengu ningo yu, wandiso fikiri, ele dala ungilwa na pvanu uzihira société ya hendo la watukufu. Apvo komesha pvanu pvadzima, ndo wakati mdrumshe yarantsi hazi yahahe. Wakati mdrumshe yarantsi hazi yahahe, yaituruku ye hazi yahahe, yapveze mrongo pia, wa ulemengu pia, mdemeni, hau wakati yarantsi hazi yahahe. Hau kazena mdru yarantsi hazi yahahe, yaidjuwawo, yaifanye, yapveze ndrongo zo kazende. Basi wakati mdrumshe yarantsi hazi yahahe, mdru ya mumba hiyo. Ono, yairantsi. Yo nde mana namba bese ngamdjo hamba ngami mdru wa dingoni sha ngamdjo kubali. Yarantsi hazi yahahe, ye hazi ya mdrumshe hini. Ye hazi ya mdrumshe, yake udaho. Yo nde hazi ya mdrumshe. Ye udahoni humurendo, uyinde kufanya hazi nkuu, ilelo unu umma, hauka uyinde ulelo wanu waparihanao, pvala. Leo ridje rikena wanu kadha, rikena wanu kadha, rikena wanu kadha, wapangwa ni mdru uparo mdzadze. Paka kene swifa ya al-umuma, udzadze, yake mdzadze, ulelo, yake mdzadze, ufikirio, uke mdzadze. Yo nde mana Mnyezi Mungu yampanga hata yamtsentse mwadziwa uharumwa ze ndrongo zahahe, zisihe yamse mwana wola, ile mwana wola yarenge istikrari wa mtulizano wahe akili yahahe, ne ziungo zahahe, ne swiha yahahe, ne yurumisha mdzadze wa vere. Ngene wo watukufu. Mdzadze katsoda honi. Eka mbaba na mdzadze wazaya mwana hahondro maha, raya dja hondra, raya dja timu maha, maha mili, yapvo ngapvatsahao mdru, uparwa nunu, kadopveshiwa. Enda yeka naye. Au eka mbaba na mdzadze, wendo hazi. Yapvo, apvo pvanda kayina ndrongo zindji. Pvatsa mwana ndrongo zindji. Na karitsuamba ukaya pvo Usilamu uharamisha mwanamshe atsifanye hazi. Sha iyo hazi nkuu, hazi nkuu ya trendela yinu ka raisi wahe le daho linu, no wana wanu ya upange ya walelendese. Apvo ngena mwangaliye watukufu. Na mwangaliye le beya lalelwa ni wadzadze ho madahoni, eli kadja ngilodje mwangaliye ne mabeya yalelwao ne ze nunu watukufu. Na rangaliye mabeya yao, walelwao harumwa ze munadhwama mbali na mbali ritsudjuwadje, wanosiwao ye madziwa ritsudjuwadje, walelwao ne heze lugha ritsudjuwadje, ne ze akhlaki, ne ze twabiya ritsudjuwadje, na mwangaliye ye farka ilo baina ho wandru walelwa no wadzadze hao. Hele djoro la ho wadzadze hao, nele dziwa la ho wadzadze hao, no wandru wazaya waho wandru. Yo nde shela tashari waswilisha watukufu, uka shila irumisha mdzadze shisetse mha hata shihono daraja, ngusubuti hamili mezi shenda, haka ikozani hazamana hamrenge, hende hamhantsi kulo mdezami haparihana, hawarondo. La djana, hau leo, haparihana hawarondo. Hari. Shefu bikabati. Kitara mlatsi. Yafanye irumbi, wakati sasa haukande ya mrenga kana, sha mrenga ba ngodjo lele ya yaba babi kama ndo hasi. Idhan watukufu, ya wakaritswa amba mdru ni muhazini bo wanawashe, sha na mwelewe uka nganyina hazi nkuu. Ye hazi yo ketsu lazimu mwipve dingo. Ye lazimu mwinike wakati. Ye lazimu msharikiane. Harumwa ze malezi ya ho wana. Ili ze ndola zindji djo ubaki. Hauka wakati wana wakaulelwa no wababa no wadzadze. Ne ndola kedja kadjao. Hauka pvaka haki, wakati uwo kapvatsi Facebook, kapvatsi plage, kapvatsi djau, kapvatsi djau, sha wakati uwo ngapvo wandru walemwao ki kawaida, ki Komoro, ki djau, ki djau. Leo wandru wenda hata wahundra daraja wandru waturuka ilugha hao watukufu, wana wawaturukishao, wana hao ye lugha ya hao ya Kikomoro. Lugha ya Kikomoro, ya nge lazimu itawe. Wana ndrwaza wapvaha bo mashababi, lazimu ye lugha ya Kikomoro itawe. Zabalili, ndo uka imwana rangu yesa adjo henda likoli, nge lazimu hindri, nge lazimu yarongoziwa shizungu. Rapvondze, ro likoli, ro dahoni, nge lazimu yarongoziwa shizungu. Apvo ngamwa mwandzo mnambiye, nyi wandru mlelo inamna iyo. Ehe, Faiswali wewe, tswamba Faiswali wewe. Ntsu amini uka uparo urongoa kizungu rapvo yedje nda likoli. Ntsu amini uka mbaba huna mdzadze waho ndo urongoza shizungu wa shitula unda. Ya wakati mmoja ndo wandru walelo inamna iyo hata shila shizungu kwadja shisoma. Werongoa wala mwana kudjoka uwamba, uka mbedi apvo tsi djau, apvo rongoa nayi. Na khaswatan nde djaliya yahatru ilo Farantsa, owana wangu watawaye lugha onge watawao. Apvo yapvo kamdru hatalwa ne lugha ya mzayo. Yapvo mdru ngudjo talwa ne twabiya za mzayo. Mdru ngudjo talwa ne dini ya mzayo. Mdru ngudjo talwa ne mila ya mbaliya. Hauka mdru hatalwa ne lugha hahe. Hauka kapvatsi mdru adjo, mdru udjo kauta ado fanya hada hunu. Na mwaliko na tsitsi dini. Apvaka, qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce que c'est que ça ? Et on a un groupe quand tu vois l'homme, il dit, qu'est-ce que c'est ça ? C'est quoi ça ? Idhan watukufu, ngamdjo msamihi kati mdagi ya wakati. Sha zinde za mimi rambiani, yende tafsiri ya hendola, apvo nge ngaruhusu yao. Faisal, ngaruhusu yao, e binti la arus, mwana hatru, welewa uka pvapvo, e mdzadze yakaruhusu ye mwana, hamuhusu ya uka he mwane, ngwendo harumwa le taya watsu usiziwa. Ngwengaliyo mwandzani watsu mzweya. Kamdjahazi wahahe ngudjoka mdrumwa haho. Ka godoro yalaliye ngudjoka mtawo laliye wambiyo kasa shilitso. He mwane tunda ndro wakati waheze ndzaya zahe mwana, zahe mdrumwa. Tunda ndro wakati waheze ntsinzi za uvumzi zahahe. Utsido mshisha akili hadjo ndo uyenga. Utsido mshisha akili hadjo ndo uyenga, ngamwusiyo bo mwana. Utsido shisha Faiswali akili hadjo uyenga. Utahadhari na ngoma indji, hauka iyo nde la clé ya twalaka. Ena ngoma indji ya shaimiyano, iyo nde la clé waitiya ubuwe e twalaka indji. Nge wo ndo wasiya ni uliko binti la arusi leo. Tahadhari ya telefoni ya Faisal. Tahadhari ya telefoni ya Faisal. Faisal fundi. Faisal hasomesa wanawashe, usomesa wanaume, usomesa wanawashe. Ngena activité mbali na mbali. Tahadhari ya telefoni yahahe. Ngawena yahahe, ili mdru nakene yahahe. Yeshileze message zahahe. Eka utahadhari, urenge hadhari yahe telefoni yahahe, yapvo omuasasa wahanyu wodjuhuka. Eka inisa yadjo henda mtsanani, ubanda urenge telefoni tu, tu. Apvo djo uka, apvo bisa kutsumwanza. Apvo bisa kutsumwanza. Pvapvo Faisal, eka inisa yadjo upawa, utswandza udjuwe, yeba ndzadjini, utsotse, yapvirwe ndo pvanu urenge telefoni, tu, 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 tu. Kuna ulema ino adjo udjani. Amwe wundu waswali mikaoni Faisal, ndo muasasa wa nyumbani, ukena baraka, ukena wana, ukena mali, ukena wandru wawimiliya, wandru wavungulwa, juzi wa mzingizani, ila nde heli mwandzo ikwele kaye, apvo nge ngaramba wanawashe, nanyi wadzadze mwaza wanawashe mwawazingiza. E namna wanawashe wandzo wakaye, nde namna inu, nge lazimu wemiliwa, ze ndola zimiliwa, wanu wazizingize, wanu wazibarikishe, ze dja matata wanu wazimiliye, haswatan bo mdji, hauka bo mdji bo Muhammad Abdallah Tsawilawo yawo. Ledjeleo la juzi, mashallah, mkaba mrenge mapesa hoto, mrenge msohole hata. Haya. Na mbe tsidji mengo mingari za Mungu wa mdjoka utsindza mstere. Ona. Halafu, baada ya wahiwi, ridja pvanu leo, mparo wangazidja mdja ngamwanyisiza uleo. Wadja hunu, wadja umalahoni wanikaramu, wadja pvanu, wadja unikwasashe warwawe, mwambiwe imagari wendzao. Sha ikazi anda zizungulia, zizungulia, zidja namna nyendo, hata na mwendo haka. Ayi. Zidja. Namshuhulihe. Namshuhulihe. Sirikaya, rikabo, na mina Abubakar Kaumi wa Mbeni rikaya, siku na mtu ana kwetu ba. Richa bana banda ndio shonga ba viti, sela mbenza. Nyinga mdo ula mwa. Mlinga mdo wa mli wa magari. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. شكرا شاكرين يا صاحب المقام. والآن سنستمع الشطر الأول للوسيلة الصميدية مع الخطيب عبد الرحمن أحمد نونشام، والشطر الثاني مع فضيلة الشيخ سيد سالم بن حمزة، فليتفضلا مشكورين. بسم الله الرحمن الرحيم. سألتك يا مولاي تفريج كربتي وتفريج أحزاني ودفع بليتي. سألتك يا مولاي يا كاشف البلاء ومعطي ومسقي كل خير ونعمة. سألتك يا مولاي غوثا معجلا سريعا سريعا لا يؤخر لحظتي. سألتك يا مولاي أن ترفع الأذى وتدفع عنا كل شر. وهم كل بلية. إلهي توسلنا بشيخ شيوخنا وقدوتنا وذخرنا خير عدتي. يا الله. بكل الخلق في كل موقف تجمع فيه الفضل من كل وجهة. يا الله. يا ظل الملهوف وملجأ الملتجي مقدم أهل الله في كل حضرة. يا الله. ويا غوث كل الخلق أيا بغارة فأنت لها نعم الغياث لكربتي. يا الله. وسيلتنا العظمى إلى الله أنت يا غياث الورى في كل هول وشدة. يا الله. ويا نوي السر أيا بغارة فأنت لها نعم الغياث لكربتي. يا الله. ابني عبد الله ثم عليهم سريعا سريعا غارة بعد غارة. يا الله. ويا ربنا عند الخطوب محمد وذاك جمال الدين مولى الدويلة. يا الله. ويا شيخ السقاف الأولى سيد الملا وشيخ شيوخ العارفين الأئمة. يا الله. وقم يا شريف القوم قومة منجد وفل جيوش العسر منك بنجدة. يا الله. سألتك بالمحضار يا رب نجنا من الشر والأشرار وادفع أذيتي. يا الله. ويا سيد السادات هيا بغارة سريعا سريعا لا تنات بمهلتي. يا الله. ويا شيخ عبد الله يا ملجأ الورى ويا غوث كل الخلق بحر الحقيقة. يا الله. سألتك يا رب به وبسره هو الشيخ نور الدين ضوء الشريعة. يا الله. أغثنا بفخر الدين غوثا معجلا كذاك جمال الدين نور السريرة. يا الله. صاحب عديد الملاذ محمد كذاك جمال الدين صاحب روضة. يا الله. بابن الحسين العيدروس ونجله توسل بهم تعطى المراد وبغيتي. يا الله. كذاك شهاب الدين شيخ معظم أبا جادة سل منه كشف الرزية. يا الله. الشيخ أبي بكر بن سالم فخرنا أغثنا إلهي ثم أجزل العطية. يا الله. سألتك يا رب بصاحب شأننا وصاحب وهف أن تسكن روعتي. يا الله. سل شهاب الدين غوثا معجلا كذاك عفيف الدين مولى الشبيكة. يا الله. سألتك يا مولى الموالي بشيخنا وقدوتنا الحداد غوث الخليقة. يا الله. هيا بغارة سيدي تكشف البلاء وتدفع عنا كل ضر وفتنة. يا الله. قلت لها يا ابن علوي فقل أنا لها من لها بخيري بعزم وهمة. يا الله. قد ضاقت الأهوال من كل جانب وناخت بك الآمال من كل وجهة. يا الله. يا أحمد الحبر المعظم قدره وذاك ابن زيني نور قلبي ومقلتي. يا الله. سألتك يا رب بهم تكشف البلاء وتسدي إلينا كل خير ونعمة. يا الله. ويا أهل بيت المصطفى يا أولي الوفاء ويا خير خلق الله جودوا بنظرتي. يا الله. ويا علوي ويا سادة الورى أسود السرايا غوث كل الخليقة. يا الله. وانتم رماة الدين من راك البلاء بغير وسام بل بسيف العزيمة. يا الله. أصبح الوادي أنيسا وعامرا أمينا ومحميا فهيا بغارتي. يا الله. ويا غارة الرحمن جدوا بسرعة إلينا وكن لي عبد كل ملمة. يا الله. إلهي كل حين وساعة على خير مبعوث إلى خير أمة. يا الله. سألتك يا رب بلازم هذه الوسيلة تعطيني مرادي وبغيتي، وتشرح لي صدري، وترشدني لما به ترضى عنا من مقال ونية. ولنعمل بالخير يا خير من دعي، وأمل منه خير خير وخيرة. لقد فاز من أضحى ببابك واقفا بكل الذي يرجوه من غير مرية. ونال منالا لا يقدر قدره، وصافى وصوفي واصطفى مثل صفوته. وباسم جمال الدين عمي ووالدي ووالديهم زين منيب ومخبتي. بحرمتهم يا رب يسر مطالبنا ومن على العبد المسيء بتوبتي. يا المهيب كل الذنوب وجلها وأولها مثل الذنوب الأخيرة. وما كان سترا والذي كان ظاهرا وإن عدت عاودني بغفران عودتي. وأنت الكريم أنت يا خير غافري، وإني أنا العبد المسيء ذو التمكت. إليك إلهي بالمعاصي وإنما وثقت بحبل العفو منك لزلتي. وفقنا اللهم للخير واهدنا، وخلصنا اللهم من كل شدة. وفقنا اللهم للخير واهدنا، وخلصنا اللهم من كل شدة. وفقنا اللهم للخير واهدنا، وخلصنا اللهم من كل شدة. ويا من له عنت الوجوه بما عنت، ومن علينا تلك الوسيلة وثبتي. وصل وسلم كل حين وساعة على المصطفى المختار خير البرية. وآل وصحب ما تضرع مذنب وما نال عبد كسله بوسيلتي. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم لأرواح ساداتنا الكرام، سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي وسيدنا الحسن والحسين وجميع صحابة رسول الله وذريته، إن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم ويحمينا بحمايتهم وبجاههم العظيم ويجعلنا من حزبهم ويحشرنا في زمرتهم. آمين. الفاتحة، أثابكم الله. الفاتحة إلى روح سيدنا أحمد بن عيسى المهاجري. الفاتحة إلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وأصوله وفروعه وجميع ساداتنا آل باعلوي وذوي الحقوق علينا ووالدينا، إن الله يغفر لهم ويرحمهم، وإلى أرواح العلماء والصالحين، وعلى نية القبول وقضاء كل سؤل ومأمول، وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا، وعلى نية تيسير كل عسير، واللطف ما جرت به المقادير، والفرج العاجل لجميع المسلمين، وتنوير القلوب مع التقى والغنى والعفاف والهدى، جامعة وشاملة لكل نية صالحة. ونختم. الفاتحة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يسر مطالبنا ويقض حاجاتنا ووسع أرزاقنا ووسع أرزاقنا ووسع أرزاقنا وحسن أخلاقنا وحسن أخلاقنا. اللهم اصلح قلوبنا يا رب العالمين. اللهم اصلح قلوبنا يا رب العالمين. اللهم اصلح قلوبنا يا رب العالمين. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة. السلام فليتفضل مشكورا. Waangalizi watukufu wahe radio télévision Mbadani, RTC, wasuli pvanu djini Comoros, na naye Ortega Live. Ni mwambe ndokana ngaridjuna harumwa mdji mtukufu wa Sambakuni, harumwa le djera lahe Tsanga Djowashongo. Ili rimonesheni majlis ya fundi watru directeur Faisal Yusuf. Apvo nge, baada ridungu ye kaswaida pvwadzima no wanazioni wa ye madrasa ya hunu Sambakuni, wakati dalwe ngaridjo dunge barnamaji, ili wandru wendelee hama de namna pvwaka wadjibu ze barnamaji izabaki, uka harumwa muda mshashi apvo ngaridjo tia taaliki rasmi ya barnamaji hatru ya hunu Sambakuni. Apvo nge ndo shukuri ya Docteur Saif Yusuf, randzi leo Paris, na wananyasi weka wandru watrangazao ze habari zinu. Pvapvo ha pvapvo randzi RTCMC, wasuli pvanu djini Comoros, na ye Ortega Live. Narudunge ye barnamaji hena mna. شكرا. كلمة الشكر والتوديع مع الخطيب محمود عبده، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وبعد. Kwezi mtukufu Maulana Al-Qadhi Al-Qudwa Muhammad Said Othman Ahli Sheikh, mtukufu mze wahatru Maulana Al-Qadhi Mze Said Hassan, pvadzima no wana haho makadhi walo pvanu pia. Mtukufu Waziri Sabiq Prince Fahmi Said Ibrahim. Watukufu mafundi watru ho mdjilifu wanyu wontsi, heze daraja zanyu zontsi. Watukufu mawaziri, watukufu madéputé, watukufu mapréfet, watukufu mamaire, ha utrendelwa ne mara wahatru wahe djumwa shongo, Sakafu Sharif. Watukufu madokteri, watukufu, wajamalifu, wanadhwifu, mabwana harusi, ikao nde ma directeur général walo pvanu wontsi, ha utrendelwa ne bwana harusi mtukufu wahatru, Faisal Yusuf. Bo, ikarisha ya bula dimaru wa register. Uka ngamina akili ukaya, oharumwa le tengwe linu pia, owindji wahao, ni madirecteur. Watukufu wababa walezi. Ikao ndo wenye hunawirisha ye malengo yahatru yanu hena usaya. Watukufu wa Tsandraya. Watukufu wahe djumwa shongo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, tsihundrana ne sharafu sha uhimisiwa pvanu ni kabila mfukare. Sha ngamdjo zitekeleza ha muhtasar. Ikabila ila handani, ikabila ya Wapunduni. Ya pvili, ikabila ya Wesimani. Ya raru, ikabila ya Muhammad Yusuf Ikoni Jabali. Ya nne, ikabila ya El Arif, ho mdjini Moroni, ho Bajanani. Ye kabila ya tsanu, nde kabila ya Sule Hali Waziri, Baba Jania Mohamed. Izo kabila ntsanu, izo nde za bwana harusi. Ze kabila za mbili, izo nde za bibi harusi. Nde kabila ya Hifadhi Mahamudu Ahmed Shami, nde kabila ya Watsendza. Ze kabila izo zontsi wanihimisa pvanu, sha ngizo ntsini ho mvuli waho mdji mtukufu wa Sambakuni, ha isimu ya Mndawadjo na Mndawamwali. Ili nihime pvanu nitekeleze ni kalimati shukru. Sha kwezi watukufu, kabla nidjatekeleza izo nadja nambiwa nabe, lazima shuhuli hama nda inu, lazima ritekeleze baadhwi ya madhwamana wahe shuhuli, ili rirambuwe zaidi. Kwezi watukufu, e famiyi ya bwana harusi idjendelwa Yusufa Muhadji, wende mbaba mwenye uzaya ye mwana. E mbaba wa pvili, ikao nde mbaba wa malezi, Sule wa Haziri, Sule Ali wa Haziri. Upande waho wadjomba, wadungwa ni Mohamed Yusuf Shioni, na Hassana Yusuf, na Mmadi Habudu, no wadungwa yapvo wadjotekeleziwa maudu, insha Allah. Hau wo shao. Upande wa bibi harusi, udjendelwa ni mze wahatru mwananyasi, Sufa Mahamudu Amwina Sha. Udungwa ni Ahmed Ibrahim. Upande waho wadjomba ikao ndo wawazingiza apvo, wazingiziwa ni Mohamed Isa Shioni na Mohamed Saad. Wao ndo watukufu ikao wanimisa pvanu, nimbwesheleni ze marahaba zitsona mpaka wahao. Kwezi watukufu, wanambia nimwambieni ukaya, e handani ngwahimidiya Mwenyezi Mungu na humshukuriya. Heze ngari ni mtukufu, ikao ndo mwazipvuwa, ho urantsize mwamalati zahanyu, ili mdje hunu, mdje ritsanganyihe pvadzima, ritekeleze le dalao laho wana hatru, idjoka na kheri nawe kamwalati. Ikao ngwaomba Mwenyezi Mungu, haina mdzima ndasi yadja pvanu, sha yahondane na ndugu hama ndasi. Owandru na wafumba pvanu piya, walidiwa na miyani maneno kaya, na mwasamehe. Ikaya haina mdzima ndani, randzi wakati ikao hahumuriya oharumwa mdji unu, hahondana mba ikhtilafu. Hau randzi wakati yandjia oharumwa shivandza shinu, hahondana na makhtilafu. Ngwandzahao ze zama zahao, haukaya ngamwonao ye namna le tengwe ikao ndo lafunga, apvo bila shaka mfuona mndru mwendza biswara na taratibu yadjo shinda yafanye namna ikatsi de. Kwezi watukufu, karibu jioni, mdreshe mwema, ikao waomba Mwenyezi Mungu mtukufu, uka enamna ikao ndo mwadjiliya hudjini hunu ha amani. Waomba Mwenyezi Mungu mtukufu, pvanu mwaswili ha salama. Apvo mpaka nde apvo, ngaridjo humpara ye mbaba ulozo, yadje yatekeleze owalima wahe Ngazidja, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibu dhwamana Mubizani yadje yatekeleze ze ala za. Sha tsi mdru usomeya pvatsi adjali, pvatsi na nwani. Ewa. Tsudji ni ngome. Na waba hime wanu wabo watutekeleza. Moroni siruri. Ikoni Jabali. Mbele ya ngoma. Kwambani hamwe washi. Na madje pula saidiye, saidiye ya bwana. Tsamra mdjini, Tsamra mdjini baraka. Baba Djania Mahame. Tsikuli hanu washi. Zahani na tije. Hahaya mdjini. Hahaya. Bata ya Ismail. Hahaya, hahaya. Bata. Usiku baraka. Bobo, Tami. Wandzani watru hatsamu. Watukufu wa hamu ya washe. Watukufu wa Salman Yetana. Watukufu wa Saba Modoni. Watukufu wa Wela Minasi. Waheshimiwa wa Salman. Bakala yabo, kamzo wasili salama, mwende kwa mwe, amani, mwende na salama, Muhammad Malawi. Marhaba. Yapvo nge wangalizi watukufu, hama nde namna pvukao, hama nde lipveka ngamwona makati yanu, ndo mwambe ndo kana isa ikaza kifu kirasmi hafla alama yahe majlis pvekao yakaendelea randzi na hunu Samba Nkuni pvwadzima na directeur Faisal Yusuf. Yapvo nge emakati yanu wayo, ye majlis yende na ukaza kifu ngari mwambe yanu dua ndjema khair, rimbushiriye Faisal Yusuf ne wahahe dua ndjema khair, inshallah, Mwenyezi Mungu yawanike mshiliano na wana na mali, zidjo rifai hunu ni ama msaka, inshallah. Yapvo nge namna pvekao emakati yanu, mwambe ndo kana ngaridjo henda na ubeha za antenne randzi le ho Paris, hama nde namna pvekao ngiyo wajibu, nde rumizi barnamaji zahatru hama kawaida. Yapvo nge Docteur Saif Yusuf, randzi le ho Paris, randzi le ho Bobigny, mahala ni pvekao ndo ujinga wa studio yahatru. Randzi le ho Nduzuru Kamar, makhsusu harumwa wo mdji mtukufu wa Samba Nkuni, mkao ujihundra pvwadzima na Mmadi Nadjim. Yapvo nge ngarimshukuru nyi wandru pvekao ndo mwakauridunga harumwa ye radio télévision Mbadani, RTCMC, waswili ye pvanu News Comoros, nano wananyasi wahe Ortega Live, kusha inshi za habari za fundi watru Faisal Yusuf, randzi le hunu Samba Nkuni. Yapvo nge ngarimwambia dua ndjema khair, na wabaki Mwenyezi Mungu nawanike dua za khair, inshallah. Yapvo nge hata mpaka ndapvo zidjama, salam, djo onana ha habari zahatru tsena, inshallah.